Peue? Dudoe geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang hana jak bak malam nyoe bak dayah, peue? Dayah Pangwa nyoe, tatanyong na neujak dakwah beuklam. Nyang meunyoe bak ureuëng hana jak, geujaweueb dua boh masalah. Geujaweueb nyang peurtama, hana seuhat. Sidroe teuk tatanyong, "Seuhat, seuhat, seuhat." Man pakon hana neujak, hana keuseumpatan. Meunyoe meunan, keuseuhatan dan keuseumpatanlah nyang membuat geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Dudoe geuboh nikmat-nikmat nyang laén lé Allah, beumacam-macam nikmat. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuterhormat kepada gurée-gurée banmandum, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, juga pimpinan-pimpinan majelis taklim. Satu. Agak na meuhi meukering-kering bacut sama. Na meuhi story dia. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông geutanyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, istimewa kepada panitia dakwah beserta jajarannya, dan meunan cit penghormatan lôn tuan, dan lôn tuan merasa diri bersalah bak Teungku Imum droeneuh. Sebab geupeugah bunoe gara-gara bak geupreh lôn tuan, tuha geunyang-geunyang. Penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum, juga kepada adoe lôn tuan, nyang teungoh viral lawét nyoe, Teungku Syukurullah, nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, dan yang terakhir kepada ureuëng po son dan protokol. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe niet geutanyoe di rumoh tajak keunoe, uma kepada Bapak Mukim ka tuwoe lôn tuan. Kepada Bapak Mukim, juga kepada seluruh unsur muspika, penghormatan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana geusampaikan lé Pak Mukim bunoe, Teungku Imum, nyang bahwa geutanyoe tajak keunoe malam nyoe untuk tajak deungoe naseuhat sampai cukup treb-treb ka ipeugah ipreh lôn tuan bunoe. Jadi, geutanyoe nyang trok keunoe tajak deungoe naseuhat. Aci tadeungoe ilée cara tueng naseuhat. Cara tueng naseuhat nyan, manusia nyoe na lhée boh tipe manusia. Cit taeu tanyoe malam nyoe nyang teuh geutanyoe. Nyang peurtama, tipe manusia nyoe lagée tanoh. Nyang keudua, tipe manusia nyoe lagée gapeuh. Nyang keulhée, manusia nyoe lagée ôn leubue. Tanoh nyoe, tanoh nyoe sigoe jitoh ujeuen. Jitoh ujeuen simalam beungoh. Mulai mugreb jipiôh suboh. Meupiôh teuk hana jitoh lé ujeuen, sithon hana jitoh ujeuen. Sithon hana jitoh ujeuen. Meunyoe takueh tanoh nyoe mantong ikeubah ie lam tanoh. Artinya, daya peunyimpanan tanoh nyoe teuga. Meunyoe bahasa awak nyoe bak HP, peue ikheun RAM rayeuk. Rayeuk RAM. Sithon ikeubah ie lé tanoh. Na tipe manusia model nyan, lheueh tadakwah malam nyoe mulod nyoe keu mulod ukeue itheun. Maka na ureuëng teuh meureumpok kamoe-kamoe nyang dakwah geuceurita, "Teungku, bak gampông kamoe na pernah neujak jameun 2 thon nyang ka u likot, 3 thon nyang ka u likot. Pat gampông neuban?" Geupeugah gampông hana tatupat. Geupeugah teuk kana nyang Teungku peugah nyoe, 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 nyoe jameun, geupeugah. Tingat geuh, gobnyan tingat, i kamoe nyang peugah ka gadôh ingat. Rupanya daya penyimpanan gobnyan luwah. Nyoe tipe tanoh, mudah-mudahan tanyoe beulagée nyan malam. Nyang keudua, tipe manusia lagée gapeueh. Tacok gapeueh tatiek lam ié lheueh bulut, ié meucuk-cuk. Tapeuteungoh gapeueh nyan, hana musti keunong uroe keudeh, ngon keunong angén siteungoh jeuem Teungku ka tho gapeueh. Rupanya hana treb ikeubah ié lé gapeueh. Na ureuëng model nyan ku, sijeuem itheun. Lheueh tapeugah habéh nyan sijeuem, habéh nyan ka tuwoe geuh. Nyang leubeh gawat lom, tipe ôn leubue. Di ôn leubue nyoe simalam beungoh jitôh ujeuen, mugreb jimeulai, suboh ipiôh, meunan ipiôh Teungku, tajak jingeuk bak ôn leubue meusaboh tijôh hana tinggai. Na ureuëng lagée nyan malam nyoe, habéh geuwoe geuteubiet pintoe rot, tadayang puta geupeugah, "Hana kuteupeue kèe." Maka geutanyoe manusia kareuna lhée boh tipe nyoe, ék geutanyoe bak lhée boh tingkat. Na manusia nyang peurtama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saloh. Saleh, salah, saloh. Ureuëng saleh, gobnyan ho nyang geujak taat sabe. Ureuëng saleh nyoe buet geuh hana laén. Meusti tapeurati tanyoe Abu Kuta Krueng peue buet geuh. Hana sapeue pih, seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Meunyoe na geuéh siat geuéh, meunyoe na pajoh bu siat, habéh nyan seumayang, lheueh seumayang seumeubeuet. Jadi seumeubeuet ngon seumayang. Di ureuëng nyan éh bék ôk sagai. Bacut geuéh. Itanyoe bacut-bacut ka taéh. Di ureuëng nyan bacut geupajoh bu, itanyoe bacut-bacut ka pajoh bu. Beda. 2014 lôn tuan pernah sapat ngon Abu di Paya Pasi. Na tom na deungoe-deungoe Abu Paya Pasi? Watée di Tanoh Suci, di Arafah, di Mina, lôn tuan saboh tika ngon Abu Paya Pasi. Geuduek geupeugah haba Abu Paya Pasi, deungoe kamoe peugah haba. Teungoh peugah-peugah haba nyan geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat," kheun Abu. Jeuet Abu, geucok nyan peukeuntah, karena di Mina nyan, di Arafah nyan kon hana bantai. Geucok tah, geupeuduek tah nyan, geuéh ju teuh. Buam geupeurubah droe, lôn kalon ju meugroe-groe teungoh. Lôn peurati ateueh muka geuh, masya Allah, mangat that teungoh geugroe-groe ju na meu-10 menit, geubruh geubeudôh. Geubeudôh jak tui seumayang, jak seumayang lom. 10 menit geuéh Teungku. Lôn tre ju ilôn Teungku, lôn teh ju lôn, leupah geubeudôh nyan lôn éh ju lôn, jigulong tika-tika hana jaga. Hai tem. Padahai uroe siuroe 24 jeuem siuroe simalam geubri lé Allah, 24 nyan tabagi lhée. 8 jeuem untuk taibadat, 8 jeuem untuk tahareukat, 8 jeuem teuk untuk taistirahat. Beuna istirahat 8 jeuem. Tapi teunyata uroe nyoe istirahat tanyoe han sép lé, kareuna nyang 8 jeuem nyan ka tapeuplueng bak hareukat. Sehingga nyang khuet droe 8 jeuem hareukat ka jeuet 16 jeuem hareukat. Nyang abéh gura watée-watée ibadat lom tacok tapeuplueng bak hareukat sampoe tahareukat han meureumpok lé istirahat, han meureumpok lé geutanyoe taibadat, tapi han item kaya hat. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng saleh nyan ho nyang geujak gobnyan kareuna gobnyan beutôi, geujak mita nyang beutôi, nyan ureuëng saleh. Nyang keudua na ureuëng salah. Gobnyan udeb salah sabe-sabe. Mulai manyak hana geujak beuet, engkah salah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ka saboh dosa rayeuk nyan. Rupanya gara-gara hana geujak beuet, hana seumayang, ka meutamah lom nyan. Ban hana seumayang, hana rhah ié lé gobnyan, hana boh jakeuet, sabe-sabe udeb lam salah. Maka ureuëng salah nyan ho nyang geujak, geujak mita salah. Nyang keulhée na ureuëng saloh. Nyoe saloh nyoe keuh nyang le model-model tanyoe lawét nyoe. Ji saloh sigoe-goe sapeue Teungku. Uroe nyoe taat, singoh ka taeun. Tatamong u meuseujid, gob meuratéb, itanyoe meuratéb, meukuboh-kuboh ie babah, iteubiet ie mata, la ilaha illallah, la ilaha. Nyang habéh gura ban geuteubiet meuseujid, teugeujak ngon Swallow, teuguwoe ngon Mirado. Tanyong lé peurumoh, geuseupo silop neusôk, ban geu-eu teusilop geukheun op, meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Ijih meutuka biasa teungku nyang saban, Swallow ngon Swallow, paleng-paleng lumbôi sagai. Tanyoe lumbôi 10 i teungoh, icok ata tanyoe lé gob, tinggai lumbôi 10 tanyoe, siteungoh icu lé gob. Meutuka Honda, Vario ngon Vario, warna sama-sama, meunyoe itam ka keu itam. Meutuka moto, Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero, Rebon ngon Rebon, meutuka nyan meutuka. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan pelecehan seksual. Ka. Meunyoe meunan teungku, tanyoe nyang hadir malam nyoe peue saleh, tanyoe peue salah, peue saloe. Nyoe nyang tajak keunoe mandum malam nyoe lôn tuan yakin 100%. Hana mandum tanyoe untuk jak deungoe dakwah, hana. 100% lôn tuan yakin. Hana mandum nyang jak jak keunoe untuk deungoe dakwah. Sebab pakon? Jangankan geutanyoe umat Nabi, di masa Nabi lagée nyan keujadian. Ureuëng Meukah watée geuhijrah u Madinah, nyoe awai tapeugah hijrah ngon lahé. Tabalek-balek dakwah malam nyoe ngat carông teuh. Karena di Meukah nyan ureuëng kafé-kafé Meukah watée nyan teuineuek poh Nabi, diboikot umat Islam. Barang han ipeubloe keu ureuëng Islam, barang ureuëng Islam han ibloe, han ibantu, hana ilakée bantu bak ureuëng Islam dan han ibantu ureuëng Islam. Geukalon lé Nabi keuadaan lagée nyoe, Nabi neukheun bak ureuëng nyang ka meuiman, "Hai, hijrah! Beudôh beurangkat peuseulamat droe." Geutanyong lé ureuëng-ureuëng Meukah nyang watée nyan nyang meuiman, "Ho tajak ya Rasul?" "U Madinah jak, u Madinah. Tapi cara jak bék meusigoe jak. Teupôh 10 malam beurangkat mong blah. Teupôh 1 beurangkat 30. Teukarab suboh teuk beuramé lom jak." "Keupeue ya Rasulullah lagée nyan tajak? Meunyoe sigoe kajak, sigoe iteumeung keu mandum." Tanyoe teungoh seutôt-seutôt. Ureuëng nyan geubalek tanyong, "Ya Rasulullah, kamoe ka neuyue jak, droeneuh pajan neujak?" Geujaweueb lé Nabi, "Nyang iseutôt-seutôt lôn. Meunyoe lôn sapat ngon kah, iteumeung lôn, iteumeung kah kah. Meunyoe meunan bék meusigoe jak, awak kah ilée peunteng beuseulamat, bah tinggai lôn ilée inoe." Nyan ban sifeuet Nabi sibagai keumandan prang, keumandan ilikot. Itanyoe meunyoe bak plueng keumandan ikeue. Rupanya tinggai teuk Nabi, Abu Bakar, tinggai Ali, tinggai aneuëk Abu Bakar, kan? Tinggai laén nyan. Tinggai padum-padum droe ureuëng Nabi. Rupanya Nabi dudoe neuhijrah. Ureuëng nyang awai beurangkat dari Meukah u Madinah, meunan trok u Madinah geujak peugah bak ureuëng Madinah, "Hai ureuëng Madinah, tanyoe ka trok Nabi barô. Nyoe keuh Nabi nyang beutôi." Nabi nyan ayah geuh Abdullah, mak geuh Aminah, nek geuh Abdul Muttalib, gobnyan ureuëng Quraisy, gobnyan ureuëng mulia, wajah geuh pulan diceurita akhlak. Sehingga ureuëng Madinah nyoe rindu geuh, pajan lé geujak Nabi keunoe. Hawa taneuk kalon Nabi. Rupanya teududoe teungku, singkat cerita, teutrok Nabi. Na aneuëk miet teungoh meu'en-meu'en, ikalon lé aneuëk miet. Bayeue ureuëng duek ateueh unta lagak that, iplueng jak peugah bak ureuëng Madinah. "Hai ureuëng Madinah, sang nyang tapeugah-peugah, nyang neupeugah-peugah baroekon nyoe ka trok." Ipat na ureuëng dari siblah-blah rot deh keunoe geujak, ukôb lagak ureuëng. Geuteubiet ureuëng Madinah geujak kalon, ban geukalon laén ureuëng nyoe. Sang nyoe nyang ipeugah-peugah baroekon, geupeuteubiet reubana saboh sapo geudong bak binéh jalan. Nyan keuh geupéh reubana. Mungken nyoe dasar péh reubana lam Islam. Geupéh reubana lagée rapai tanyoe keunan ureuëng Aceh. Pum, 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 prik-prik lé ragoe jih. Sira geukheun ramé-ramé lagée lagak su geuh. Thala'al badru alaina min saniyatil وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا. Telah terbit di atas kami bulan purnama. Padahai nyang trok Nabi. Tapi geutamsilkan Nabi lagée buleuen purna. Pakon? Karena Nabi tari that. Nyan keuh nyang jipeubuet lé aneuk miet geutanyoe ku teuintai preh linto keunan. Inoe i daerah Pangwa keunan. Teupreh linto tahôi ureueng meudike, ya, ban trok linto ipiôh meudike idong ramé-ramé ikheun nyan. طلع البدر علينا. Telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu ateueh linto. Taeu ateueh linto payah tabalek lagu. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana lheueh linto. Ngon ban moto putéh ban moto. Kan keu masalah itam, lôn itam. Tapi na bahasa ka itam bék kuto, ka gasien bék beuo. Nyoe ka lheueh itam meusambong hana seumayang. Beuet pitan. 3 minggu iwoe jih keunoe udeh apang wa nyoe. Papa geuchik icok lé Kapolres. Agen tabu-tabu woe. Nang bulan purnama. Bukan bulan gerhana lheueh. Rupanya watée trok nyan, ban ieu Nabi teungku, ubena ureueng Madinah geugrôp-grôp, seunang até. Geukheun bak Nabi meunyoe basa teuh, "Ya Rasulullah, neupiôh bak rumoh lôn nyang pat bak lôn neuéh, ya Rasulullah, tinggai bak lôn mantong. Soe ureueng blah radeh bak lôn mangat, ya Rasulullah, ipat ai na kama, dua boh kama, kama ateueh jih mangat, meujeuneulah hana meupreh-preh angén." Suot ureueng laén, "Nikah meujeuneulah kan ka pakat éh Nabi, bah bak lôn mantong, ya Rasulullah, nyang pat bak lôn mon-mon di dalam mangat." Tinggai mandum-mandum plueng jak hei Nabi. Beuteubiet ureueng Jawa sidroe, "Ya Rasulullah, mampir sik iko omah ku, bapak ya anak-anak enek neng omah, ojo lali, ojo nggak mampir lo." Boh pane Jawa teuma Madinah droeneuh. Maceh that. Hai meunoe muphom, sang-sang kon ka mandum-mandum ureueng, teuma nyoe bak tanyoe ka macam na ureueng. Mandum geuyue piôh na Nabi. Ya. Nyoe keuh sifeuet ureueng Aceh awai. Hinoe Pidie nyoe jameun, nyoe jameun di Pidie, tapi jinoe hom teubah hana tatu'oh lé kan. Sifeuet ureueng Aceh jameun peureuseh lagée sifeuet ureueng Madinah preh Nabi. Nyang keujeuet Pidie nyoe jameun watée tajak, teungku, nyang meusti na cara tinoe di apang wa ban troh di nyan sab, ban troh teungku. Bai teupeue tanyoe jamé, paho neujak nyang pat peunan, oh ma, nyan simal siuroe sagai tateumeung pajoh bu bak gaya. Alèh nyan dudoe pulo jona tajak u meuseujid, cit ka bak jaroe aju teungku imum, bujak tajak kupi teungku, bujak tajak u keudè teungku, bak lôn teungku, singoh bu cok uroe bak lôn, geuseuôt lé ureueng jih, bak lôn pajan, beungoh bak lôn boh. Nah, meunan sampai ureueng Pidie. Nyang keujeuet tanyoe, nyoe tanyoe i Aceh nyoe jameun, adak tamanyum tika dua lapéh, dua boh sagai fungsi tika dua lapéh. Tamong lam bak seukée teungku, yak coh, yak cah seukée, seukée meuduro, manyum tika dua lapéh cukup lagak dua boh fungsi. Nyang peurtama geukheun bak aneuk, nyoe tika dua lapéh lôn keu lapéh geupan keu aneuk meutuah. Nyan tika dua lapéh. Keujeuet teuh maté ureueng nyang ka jeuet preh tika dua lapéh meulasa. Nyang keudua, tika dua lapéh nyan ngon preh jamé. Preh jamé. Teutrok jamé lheueh leueng tika rayeuk, leueng tika dua lapéh. Nyang abéh gura meulapéh lom na tika duek silapéh dek. Ya, ya, nyang keujeuet tumpue meulapéh ureueng Aceh sampai kuéh-kuéh lapéh. Geupeulara manok dua boh fungsi manok. Peulara manok nyang peurtama keu mulod, geupeugah nyoe manok takeubah keu mulod. Nyang keudua ngon preh jamé. Teutrok jamé teutap si manok nyoe. Awak Jawa nyoe, kulakée meu'ah nyoe, kalau sama nyoe na awak Jawa lam kawan. Awak Jawa teutajak kamoe nyang ka dakwah-dakwah nyoe na yeuhe-yeuhe bak-bak gampông awak Jawa. Hana meucéh that awak Jawa nyoe. Meunan khanduri beuet ju beulacan, ipeuduek ôn ubi, ipeuduek ôn sawi, nan ngon nyan ju nyoe, ngon kot masen, i kamoe pih nyan ka meurasa meunan pajoh bu. Tapi ureueng Aceh han geutem nyan. Beuha ék geupajoh teungku teutap si manok. Geusie ju manok siam teungku nyang pha dada nyan khusus keu jamé teungku. Aneuk geuimoe teungku ibalek-balek sayeuep meureubah. Geukheun bèk, keu teungku, keu teungku. Cit nyang bak Teungku Syukur tiep malam geujak. Pajan na tom meurumpok sayup manok kamoe nyan. Hana cit pha manok ngon dada manok nyang ban akai ureueng Aceh. Meunyoe meunan ureueng Madinah lagèe nyan ku, ban troh ka aku meumeurupa-rupa deh. Troh ureueng Meukah geumat bak jaroe ureueng Meukah nyan, geukheun lé ureueng Madinah, "Hai bak lôn neuduek beuh, bak lôn tinggai beuh, bak rumoh lôn tarek laju puwoe." Meunan troh teungku hana geuteupeue meubi pih. Sehingga watèe nyan geukheun lé ureueng Madinah, "Alah hai ureueng Meukah, droeneuh jamé troh keunoe, droeneuh kaum Muhajirin, kamoe kaum Ansar, kamoe peununggu. Peue lé lôn bi keu droeneuh? Na rumoh ilôn lhèe boh, ipat saboh meupakèk dan neuduek keudeh bak rumoh lôn, ka geujok rumoh." Di ureueng blah radeh geukheun, "Oh ma, ilôn rumoh ban lheueh lôn peubloe," meunyoe basa nyoe. "Nyang na pré nyang pat, nyang hana unta sagai 10 boh, cok keu droeneuh limong boh, geujok unta." Nyang jok rumoh. Na nyang hana geuteupeue bi, teungku, geukheun, "Ilôn hana rumoh, nyang na cit peurumoh ku sagai." Teuma ramé bacut, sabab watèe nyan ka golom syariat Islam. "Na peurumoh ku ilôn 10, cok keu droeneuh limong boh, peurumoh-peurumoh geujok." Sehingga watèe lagèe nyan, geukalon lé ureueng nyang sahabat-sahabat Nabi. Geukalon keuadaan ureueng meuhijrah, geujak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, peue gura that ureueng geutanyoe nyang trok dari Meukah keunoe. Pakon? Na nyang ka ijok rumoh ka lalè ngon rumoh, nyang ijok unta ka lalè ngon unta, na nyang ka ijok peurumoh ka lalè ngon peurumoh." Héh, teukhém Nabi. Peue neujaweueb lé Nabi, "Faman hijratuhu ilallah wa rasulih." Meunyoe jih jihijrah karena Allah dan Rasul, maka jih meurumpok Allah dan Rasul. Meunyoe jih hijrah karena harta, jih mita donya, fayusibuha, maka meurumpok donya. Tapi meunyoe jih hijrah karena lil mar'ah, karena ureueng inong, fankihuha, meukawen. Artinya, menurut niet masing-masing. Nyang niet keu Allah ngon Rasul, ka keu meurumpok Allah. Maka dalam ibadah geutanyoe mandum bak ujong lillahi ta'ala. Ka lillahi ta'ala nyoe kan? Teuka seumayang usalli fardal maghribi, ujong lillahi ta'ala. Usalli fardal isya'i, ujong lillahi ta'ala. Nawaitu sauma ghadin, tapuasa, ujong lillahi ta'ala. Nyoe bak tamita bak ujong nyoe nyang payah. Beumeureumpok lillahi ta'ala. Lagèe contoh lakèe meu'ah, nyoe kon lôn sindé ureueng beuet that nyoe kon, kan? Geupeugah Pak Mukim bunoe kan beuleu ureueng beuet-beuet nyan kan. Nyan dub na jai ureueng meurunoe kari. Kôb jai ureueng meurunoe kari. Tapi bak meureumpok lillahi ta'ala, dak kamoe dakwah lagèe nyan sih nyoe. Bèk teuntang keu kamoe dakwah hana rô. Bak meureumpok lillahi ta'ala, watèe tameurunoe beuet teungku nyan meuthon tameurunoe nyan. Bayati, bayati suri, saba, sampai hanjeuet bit-bit, tasaba bit-bit. Ya kan? Hék tameurunoe, ban taék tu bai peugöt sa MTQ tingkat provinsi meusti. Siap taék. Watèe hana meunang teungku mupép-pép tu. Takheun cit ka ipeungeut lôn juri. Watèe nyan rupanya lillahi ta'ala, ka mubalek ka jeuet keu lillahi bil piala ni. Bah na meureumpok piala ka mupép-pép keu Tuhan. Nyan keupayah nyoe meureumpok lillahi ta'ala. Jadi malam nyoe droeneuh jak nyoe beulillahi ta'ala nyan payah. Sidroe aneuk miet muda jameun ijak u Arab teungku, jak u Arab. 2 thon tinggai di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. 2 thon di Amerika. Watèe woe keunoe Indonesia, roh sigoe ék kapai. Rupanya watèe woe trok keunoe ka meureumpok aneuk muda bunoe ngon ulama. Dak basa tanyoe bunoe ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu." Ka imumat jaroe, ka icum jaroe kan? Ikheun lé aneuk muda nyan bak Abu, "Abu, dari pane, Abu?" "Dari Amerika." "Ikah nyak pane?" "Dari Arab." Teuh taeu tantang kon gura kan? Abu di Amerika geuwoe, aneuk muda nyan dia. Soe göt? Soe göt? Meuhi kon göt that aneuk muda nyan di bak iwoe Arab, ya kan? Ikheun lé jih aneuk muda nyan bak Abu. "Abu, nyoe pat, aneh Abu." "Pakon aneh?" "Arab terkenal dengan agama Islam yang cukup kreueh, ya Arab." Meunyoe bahasa tanyoe ekstrem that. Hukôm hayeue Islam di Arab. Hukôm ceumeucue koh jaroe, membunuh, ipoh lom, Abu, cukup kreueh Islam. Tapi lôn nyang han ék kupike, Abu. Di Arab nyang lagée nyan hebat. Teuta-eu awak Arab nyan meucadar-cadar, rabu pakek cadar, itôb muka, uroe itôb muka, rupanya malam na nyang ibuka punggong, Abu. Rupanya di Arab nyan na lonte, Abu. Nyan jak cerita bak Abu. Di Arab na lonte. Geukheun lé Abu, "Eh, nyoe ma, nyoe Abu. Ilôn 2 thon ka i Arab, Abu, habéh kuturi lonte Arab nyan." Geukheun lé Abu, "Ilôn hai aneuk meutuwah ban lôn woe di Amerika. Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika, jieb arak bebas Amerika, mulho aju naring tinju macam. Tapi yang aneh, di Amerika hana lonte." Hana mungken, Abu. Nyoe aneuk meutuwah, lôn 2 thon di Amerika, hana meureumpok meusidroe lonte pih. Geukheun lé Abu, na ka teuka nyak i Amerika hana lonte? Hana, Abu. Ilôn teubak kujak u Amerika kan kuat seutôt lonte. Lôn, lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt pat nyang na Islam, pat nyang na meuseujid, pat nyang na Islamic Center. Nyang kujak seutôt, ikah ya aneuk meutuwah ka jak u Arab, kon Ka'bah ka seutôt lonte, nyang geujeuet meureumpok ngon lonte. Nampak? Kan? Menurut niet geuta, meunyoe meunan, neukalon lagée lôn peugah meunoe, meunyoe memang tanyoe ureuëng salah ho nyang tajak bak sagoe Ka'bah, salah gob dia mita. Maka malam nyoe ci neueu, ci neueu nyoe bèk neueu teulông. Bèk neueu teulông, laleh pi gamba ka awai na ka bunoe ka. Ci neueu ngon i sampéng, i sampéng droeneuh neukeureuléng, ci neueu teuka mulai bunoe, cukôp awai geujak, tapi geuhnyan laleh ngon HP geutulak, watèe geutrét, umiyup, geuthèe, uneun, nyang keu nyan buet. Nyang sampai habéh dakwah. Bak nyang lucu bacut koh tu peuék bak TikTok, nyang keu nyan buet. Peuék bak TikTok gadoh ejek-ejek teungku nyan. Ha, itamah di ureuëng laén diejek lom nyan. Nyang keu nyan buet kata kan geudeungoe dakwah nyang keu nyan maka lôn peugah bunoe, ureuëng nyang saleh geujak seutôt nyang beutôi. Ka, nyan baru tamulai dakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tajak keunoe dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi ci neukalon? Bunoe dua boh lôn peugah bunoe awai na teuingat. Keulebihan geupeugah lé Allah Taala, nyang peurtama geutanyoe geupeugét Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Dua macam nyan meuteun tapeugah ka abéh nyoe dakwah. Peue teuma keulebihan Nabi Muhammad nyan, meunyoe taeu ceurita nyan cukup jai ceurita lam kitab, hana teutoh meuceurita, piléh that le ceurita. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi, uroe lahé Nabi, nyoe ci deungoe, nyoe nyang na peugah nyoe keu ureuëng nyang ka patéh, keu nyang hana patéh, dak meutapruh lam punyueng teuta hai patéh. Sabab Tuhan meunan geupeugah, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan. Meunyoe jih ka kafé kheun Tuhan, "Innal ladzina kafaru," ureuëng kafé nyan sawaun kheun Tuhan, saban kheun Tuhan. Peue saban, "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Boh na tabi peringatan atawa hana, jih saban kheun Tuhan. Ujong la yu'mi, hai patéh. Jadi meunyoe ka model geutôb até Tuhan, Maulud nyan beurangkapeue jeuet dali tabi hai patéh jih, jih ngon paleuet sang baru patéh. Maka alhamdulillah tanyoe Pidie nyoe, nyoe meuti peulom dayah Pangwa nyoe, tajak tapeugah inoe bid'ah Maulud jikat beungon batée iboh bak saôh bot keudeh bak peuduat-tuat san iti. Nyan hana peue tanyong dali bahwa nyoe, bahwa jauh laôt peue dali. Teh dali awak ka hana bid'ah-bid'ah, imat ju bak aki, ikat ju bak saôh, nyan pat dali blung lam ie keudeh. Meunyoe keuneuk peuviral-viral droe, jak peugah bid'ah keunoe dayah Pangwa. Neueu nyoe ni teumeu ikat bak bak u lé awak nyan. Ka, ci deungoe nyoe maka tapeuingat malam nyoe nyang ka teuingat ku. Ata Allah Taala meunan ku. Geupeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Ya, meunan di Tuhan. Nan ku. Keupeue ngak brat gét teuingat lom. Contoh, Allah geupeugét barang benda, geupeugét nyang na nyang raya, na nyang halôh that-that geupeugét Tuhan. Keupeue? Dua droe ureuëng kalon ku. Nyang peurtama ureuëng meuiman, nyang keudua ureuëng kafé. Meusi contoh nyang lôn mangat-mangat phon. Allah Taala geupeugét binatang na nyang paleng halôh ku, keumeun. Keumeun. Keumeun bahasa kedoktoran, bahasa geutanyoe gampông di dayah Pangwa jameun keu leubeng. Ha, Allah geupeugét leubeng halôh that-that. Nyang keudua, Allah geupeugét gajah. Gajah binatang nyang paleng raya. Kheun aneuk miet lawét nyoe, pane teungku ka raya that dinosaurus. Ya kan? Nyan tom taeu lam tanyoe. Nyan baru na bak khayalan, bak TV. Tapi meunyoe gajah na, dak meulam seulawah na gajah, ya. Ha, dinosaurus na inoe dayah Pangwa. Aneh na, Dina Mariana kon na. Gajah ilée tapeugah lam raya, nyang paleng raya gajah, nyang paleng halôh leubeng. Dua droe ureuëng kalon. Watée ikalon lé ureuëng nyang kafé peue ikheun, Tuhan geupeugét gajah, cukôp le fungsi gajah. Tayue tarek kayée raya-raya lam uteuen bak gajah, moto rhot lam lueng tayue beuet bak gajah, macam dum nyang brat-brat tayue beuet bak gajah. Nyoe bak geupeugét leubeng lé Tuhan keupeue? Nyang itanyong lé kafé, keupeue? Leubeng nyan taneuk yue tarek moto, aneuk manok rhot lam lueng han hai tarek lé leubeng. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet geuh. Trok bak nyan jak peugét. Nyan kheun kafé, kan ka tamah brat kafé jih. Tuhan bak seumeugét nyoe hana mayang-mayang geuh. Trok bak abée nyang paleng halôh nyan na fungsi, teuma hana tateupeue tanyoe. Itanyoe ureuëng meuiman ku meunoe cara kalon. Watée taeu gajah geupeugét Tuhan hana aneh. Pakon hana aneh gajah? Gajah nyan raya, peue nyang na bak gajah mandum raya-raya. Ulée gajah geupeugét Tuhan ubé lé speaker. Ubé lé speaker sound. Geupeugét pha gajah ubé tameh meulasah. Geupeugét jantong ubé dispenser. Geupeugét até ubé yongma. Geupeugét kantong peuranakan rahim bak iduek aneuk gajah ubé kulkas dua pintoe. Geupeugét boh idong gajah ubé boh putéh raya nyoe, ubé boh putéh nyoe. Geupeugét babah gajah ubé amak ngon seuet paya. Meunyoe meunan ata raya-raya seucara akai mudah bak peugét. Seucara akai kan mudah ata raya. Tapi nyang aneh Teungku leubeng geupeugét Tuhan. Nyan tanyoe. Meunyoe bak peugét leubeng, i leubeng nyan peue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Hai tanyoe na mata, leubeng keu na mata. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na limpa, leubeng na limpa. Tanyoe na jantong, leubeng na jantong. Tanyoe ma aneuk le, aneuk leubeng, aneuk tanyoe. Malah i leubeng that jai aneuk na ureuëng di daerah Pangwa nyoe, rumoh ubé raya, droe geuh ubé raya, moto ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh that. Rab-rab ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh ubé dua teuh. Maka watée taeu meunan meutingat, kiban cara tanyoe meutaeu hana gét bah, tapi Tuhan geupeu-udeb jih, imeuaneuk, imeukawen, berkembang biak. Maka tingat, iteubiet surah saboh, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Memang Allah kuasa. Nyan, ka putôh urusan nyan. Meunyoe meunan meutamah, ubok meutamah itam, meutamah iman teuh. Nyan, itu jaga peugah Tuhan. Ka, maka nyang tapeuingat malam nyoe nyang ka teuingat, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi. Donya nyoe cukôp hina geupeugah Tuhan. Donya nyoe cukôp hina. Dubna hina donya nyoe. Andai kata donya nyoe na yum bak Allah Taala, meusti meuyum donya nyoe dub sayeuep jamok geupeugah lam tauhid. Na yum dub sayeuep jamok bak Allah, hareuga donya nyoe meusaboh tijoh ie han geujok keu kafé. Tapi karena donya nyoe hana yum bak Allah, maka kadang-kadang leubeh bagaih geujok keu kafé ngon geutanyoe Tuhan. Kafé Teungku bak patong ilakée, iseumah ilakée bak batée lé kafé, lé pat-pat ilakée. Tapi Allah geuteupeue, geukheun bak malaikat, "Kajok ju keudeh peue nyang hawa jih." Maka geupeukaya kafé leubeh bagaih kaya kafé ngon ureuëng Islam. Cristiano Ronaldo nyang meu'en bola. Hai lôn, lôn deungoe-deungoe bak gob. Sipatu dari meuh, sipatu dari meuh. Sigoe meu'en bola Cristiano Ronaldo nyan, sigoe meu'en bola. Nyoe gampông nyoe saboh keumukiman ék bloe. Sigoe meu'en bola, teuma jih kok trek kai meu'en bola. Nyan ban ibayeue Teungku. Suab imeu'en bola aju malam nyoe, ijak aju keunoe, ikheun bak Pak Mukim, saboh mukim padum Pak, nak lôn bloe mandum. 800 miliar, plak ijok ju nyoe pat 800, cok keudroe 100, mandum lôn bloe. Geuneuk teubiet bak geuchik, bak ulée mat, bak geuchik droe-droe ka lôn bayeue duek i dalam. Nyan ban kaya kafé limpap. Tanyoe ureuëng Islam hék talakée bak Allah, na nyang ka jameun ka 20 thon talakée, nyang pinoe hana trok. Rupanya Allah Taala lagée tanyoe lagée lakée lé sinyak teuh kan. Sinyak tanyoe ka jameun imong, "Ayah, ayah, ayah, neubloe HP lôn ayah, neubloe HP." Ka preh ilée aneuk meutuah. Bak SD ka ilakée, tamat SMA kubloe. SD lakée, tamat SMA kubloe. Mak Hana SMP 3 thon, SMA, lah rab 20 thon barô taneuk bi. Ilakée HP, Teungku, ka gadôh HP-HP barô taneuk bi keu jih. Ayah, anu bloe aju ayah. Kadang-kadang na nyang syak ka meuthon roh tabloe. Ban tabloe, Teungku, teuh tapuwoe ka hana tajok aju. Tapeuleumah bak jih, hai ka ilée ayah meutapuwoe, ka lheueh tapeuleumah ploh lé. Ni mo aneuk miet, suap bai neuk cok sambot peumayang lom. Oh, ayah, ayah. Ibalek-balek, inai mo ibalek-balek. Galak teuh. Harok taeu jih mo. Imo ibalek-balek teuh dudoe barô tacom. Ho, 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 ho. Cok hai, cok, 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 cok. Barô tajok, ya. Beuimo ibalek-balek, hinan teunang teuh. Allah lagée nyan. Na nyang payah tamu tabalek-balek lé Allah galak geuh. Harok galak tengok tamu. Teuh tamu tengok, "Ya Allah, teungoh malam neubi Tuhan, ya Allah." Kita trép bak beulakée. Keu bak malaikat abai na lé, abai na lé. Bui budah-budah malam lé. Nang barakon hampai teuh sakét ék sagai jaga. Nyoe ka meuli lé bayo ka lakée abai na hi. Tak trép mantong lakée bak lôn. Barakon sabe ipreh PKH, PKH, PKH. Buka. Donya nyoe hina. Rupanya donya hina, asoe donya na nyang geupeumulia Tuhan. Na nyang geupeumulia makhluk geuh Tuhan. Na nyang geupeumulia teumpat. Na nyang geupeumulia buleuen. Na nyang geupeumulia uroe Tuhan. Meusi teumpat, Ka'bah geupeumulia Tuhan. Meuseujid geupeumulia Tuhan. Beunda Quran geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan buleuen teuk, buleuen Ramadhan geupeumulia. Uroe teuk, na uroe Jumat geupeumulia Tuhan. Makhluk yang paling mulia itulah Nabi Muhammad. Dubna mulia Nabi Muhammad. Nyan, nyang biu-biu tai malam nyoe. Geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah, hana saboh ibadah nyang geuyue keu manusia lé Allah, Allah geupeubuet. Hana, Teungku. Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Meusi geuyue seumayang bak tanyoe Allah, tanyoe seumayang taseumah Allah, Allah geuseumayang, soe geuseumah? Seumah tanyoe. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana puasa Allah. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala hana geujak haji. Meunyoe meunan teungku Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Tapi na ibadah saboh nyang geuyue bak manusia Allah geupeubuet. Nyan nyang cukup aneh. Nyan keuh meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Innallaha wa malaikatahu, Allah ngon malaikat, yusalluna 'alan nabi, geumeuseulaweuet, awai Allah meuseulaweuet. Teuma geumeuseulaweuet ngon malaikat, barô geupeurintah tanyoe, "Ya ayyuhalladzi, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu lôn," kheun Allah, nyan sallu 'alaihi, meuseulaweuet lé gata keupada Muhammad. Nah, ini hebat that Nabi Muhammad tu. Hebat that Nabi Muhammad. Maka hadirin yang berbahagia, karena Nabi Muhammad nyoe mulia, maka geupeumulia lé Allah barang nyang meusangkot ngon Nabi Muhammad. Watée geupeumulia saboh-saboh beunda lé Allah, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon beunda nyan. Contoh, geupeumulia Quran lé Tuhan. Quran, nan turi nyang ta Quran. Tanyoe sang-sang meunoe asai ka meubalot ka peuet sagoe nyan keu ka Quran kan? Ya, maksud lôn meunoe nyang Quran nyan kon keureutah engko Quran. Quran keuh nyang meutuléh di dalam nyan, Alif Lam Mim, Bismillah, Dzalikal Kitabu la, nyan nyang meutuléh nyan Quran. I sampai nyan nyang bak meutuléh nyan kon keureutah kan? Nyang geupeumulia lé Allah nyang meutuléh nyan, nyang tabaca Alif Lam Mim nyan, Bismillah nyan, nyan nyang geupeumulia. Cuman karena keureutah nyoe ka meutuléh jih inan, meumulia cit keureutah nyan. Meunoe mangat muphom. Undangan ureuëng meukawen na mulia. Meusi aneuk lakée meu'ah, aneuk Pak Camat meukawen, ka na gamba pre-wedding inan ka sab, aneuk Pak Camat teungoh idong ngon peurumoh, isab ideh bak binéh panté, bak Manohara. Pat lé Manohara nyan? Oh, keunoe. Kudeungoe ka jameun ka kudupat that. Ka lheueh tapeuduek foto nyan, nyan undangan nyan na mulia ngku. Pane tingkat mulia tu? Kutakheun dua uroe teukeubah lé nyang keukat titiek-tiek, gai bloh-bloh gamba kan? Bismillah meunoe mulia kan? Cok bismillah, tuléh bak undangan. Ban teutuléh bak undangan, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyoe undangan nyoe jeuet sampôh ék manok lom. Hanjeuet lé. Meusti tateupeue bismillah, tasampôh ék manok, tasampôh najih-najih ngon undangan, murtad Teungku. Pakon? Peuhina Al-Qur'an. Watée ka meusangkot keunan ka mulia. Kulét leumo hana mulia. Pane mulia kulét leumo, lheueh tacaéng dan lhak bak pageue meunyoe kai pajoh seureunggai, peurai lé asèe Teungku. Ya kan? Ha. Tapi cicok kulét leumo nyan Teungku, rhah beugleh, adèe beutho peugöt keu lapék Quran. Ban tapeugöt keu lapék Quran, poh 3 malam ureueng beuet Teungku. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ban ka geubeuet lé ureueng ka geucom. Ban geucom Quran ka meucom kulét leumo, pakon imeungon ngon kuru, cicok kulét leumo, adèe beutho peugöt keu tambo. Peuduek meulasah. Ka poh 3 malam ihambo lé aneuk miet muda. Ibeudôh aneuk miet muda teungoh malam, poh 3 malam ijak aju meulasah Teungku, iseutôt kayèe hai teumeung, iteumeung goe peunyampoh dua krèk. Icok ipèh aju. Ipèh tambo teungoh malam. Ya kan? Sangkira tambo nyan jipeugah haba ikheun lé kulét leumo, keupeue neupoh kèe poh 3 malam. Soe lé ureueng poh sawo hai bangai. Man sawo keupeue neupoh lôn? Ijaweueb lé ureueng poh, ka meungon lôn ngon tambo ma, keuci meungon ngon Quran ka kucom keuh. Nyan, nyang keujih tanyoe ka meunurot ngon. Meunurot ngon, maka geupeurunoe lam kitab trok bak ayat adab beukawan, ngon soe jeuet tameungon. Na ngon, nyan nyang ka beutôi. Bèk neupuhu-puhu lé jeuet. Adak jak woe ureueng hana teupeue. Oh, udép lom. Ha. Masuk di kepala hana peue. Ka? Ho ka trok cerita, meunyoe meunan na ngon Teungku nyang ngon jeuet tameungon bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang han jeuet taba u rumoh. Peurumoh teutari Teungku, nyan ngon teuh meunyoe ganteng that, bèk ba u rumoh. Droe teuh hana tari, meuramah teuh. Si AA u rumoh. Telepon lé tanyoe, na ni rumoh, hana, uma, na peudara, keuneuk jak u rumoh. Si AA jak u rumoh. Hana lôn, dak hana droeneuh, hana peue-peue, sabab kon ngon droeneuh peureulèe. Maka ci neueu teuk ngon, ngon soe tameungon. Ban tameungon tanyoe ngon lakèe meu'ah. Contoh, tameungon ngon agen sabu-sabu, Teungku, nyan hana payah piep adak sabu-sabu nyan, hana payah pakèk sabu-sabu, hana payah meukat adak sabu-sabu, meungon mantong jeuet, tapi teutamong polisi, ente ilét meusigoe plueng ngon jih. Nyan, nyan syawai tanyoe lom. Pakon nyan ngon teuh. Ho ureueng dayah Pangwa, nyang muda-muda, na hawa, hai, hai, keunoe kalon, na hawa jaroe bicom lé gob. Hawa, hana payah beuet nyoe jaroe bicom lé gob. Adak hana tabeuet icom. Man kiban cara Teungku tameungon ngon ureueng nyang seuréng icom jaroe lé gob. Soe nyang seuréng icom jaroe lé gob? Abu Mudi Samalanga, Abu Kuta Krueng, nyang nyan tameungon. Teutrok Abu Kuta Krueng tajak, ju tatugom ju Abu Kuta Krueng, kusab nyang bak jaroe Abu Kuta Krueng, ju tamat, ju taculok jaroe nyoe lam geutiek Abu, nyang meunan tamat jaroe Abu. Hôi geujak Abu tajak ju. Pura-pura sang-sang Abu ka hai geujak lé, kan. Tamat laju Teungku. Maka ka trok ureueng jak teugom Abu Kuta Krueng. Bai teugom Abu teungoh jicom jaroe Abu, jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tajok ju jaroe tanyoe teugom. Itu memang ramai. Jaroe Abu lhèe goe balek-balek. Jaroe tanyoe dua goe teuma Abu. Mantap, tinggai lah ti mubuat. Lheueh nyoe ciret kan. Ya kan? Nah, rupanya pakon icom jaroe tanyoe ka tameungon ngon ureueng nyang icom jaroe. Meunyoe meunan ku meunan geupeugah lé Allah. Sidroe ureueng watèe ka malém, dumpeue geupeumulia Tuhan. Tupi Teungku, tupi ureueng malém nyoe. Tupi nyoe padum yum tupi. Lakèe meu'ah, meuti dalam putéh, ke 50 ribèe saboh, habéh teuga 50 ribèe. Man sosok tupi nyan Teungku. Ban geusok lé Abu Kuta Krueng, pane 50 ribèe yum tupi nyan. Hana tatudum pi. Ha, teungoh geuseumeubeuet Abu geuduek, ha, geupeuduek tupi keu neujeuet lingkeue ateueh Abu tupi nyan. I ateueh tupi Abu neujeuet lingkeue nyan. Pat tajeueng Teungku, meukan dan tapoh hawa 3 meter meunan dayang. Lagèe ureueng keuneuk laboh bukai laôt. Tupi Abu. Teungku. Meunyoe tupi tanyoe tabeudôh pluek, tasôk tupi, taduek lam keudè kupi nonton bola. Itamong ngon meusigoe ngon tupi, khôp jungong ulèe, buap i lanta. Takheun bak jibèk kamayang, nyoe tupi ulôn ai lawak. Silop, silop Abu. Silop Abu nyan, teugeujak Abu, silop Swallow jih silop Abu. Bang tamong Abu, "Assalamualaikum." Meunan geutamong Abu, cit kana ureueng cok silop, silop-silop jih tamong u dalam. Keudéh u likot pintoe peuduek. Silop tanyoe Teungku. Meunyoe Swallow na peue takira gata. Payah pakai kalkulator, umu udép, peue tajai gata. I meulasah Teungku hai takira nyan. Tatuléh bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyai-nyai nyang kot. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi geuh haba bunoe. Tajak lumbôi siblah, tawoe lumbôi sikureueng tinggai. Buah-buah lumbôi itu meungcu lé awaknyan. Hana. Jadi nyang lôn keumeung peugah malam nyoe, cit neueu teuk, nyoe mandum meunyangkot ngon Nabi Muhammad teuk. Maka Nabi Muhammad nyan geupeumulia droe geuh lé Allah, maka benda nyang meunyangkot bak Nabi, trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyan nyang lôn keumeung peugah. Nyang peurtama Nabi Muhammad, soe boh nan Muhammad? Allah boh. Muhammad, arti Muhammad nyang terpuji. Allah geumeusumpah lam hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, han Lôn adeueb, man tusamma, ureueng nyang iboh nan, hai Muhammad, bi ismika, deungon nan gata, binnar, dalam nuraka. Ureueng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuadeueb lam nuraka. Itanyong lé ureueng, lam nuraka geupasoe, geupasoe. Man hana geuadeueb, oh beda. Beda. Iji ureueng tamong lam peunjara nyan hana saban mandum. Ilôn tuan, sigohlom Maulud baroesa lam Muharram ku, na dakwah lam peunjara ilôn. Barokon hék telepon han lôn tem, meulôn jak teusigoe di. Nyoe nyang awak meulagu bunoe na, nyan meulagu. Nyang Husni bunoe. Cit tanyong nyoe, lôn dakwah lam peunjara lam LPD. Lôn kalon teuk lam peunjara. Dua lapéh pintoe tatamong kusab, tamong pintoe nyan dalam na pintoe lom, nyan na pintoe lom di dalam, ibuka gunci ubé-bé raya barô tamong dalam. Alèh nyan barô lapangan lagèe nyoe di dalam ko. Di untuk ureueng duek nyan, rupanya hana mandum nyang padahai ka dua lapéh, tapi hana mandum teumong duek lam lapangan nyan. Lôn kalon dalam peunjara, imumat bak jaroe bak beusoe meunoe hana meuho-ho, teuingat lôn, ya Allah, dan ku. Asoe peunjara Idi nyan ipeugah bak lôn lé keupala LP, lot ureueng 47 asoe kapasitas droe. Tapi ureueng nyang na di dalam ka lé 40 ka 400 leubeh. Tingkai hai mumat hana pat mi mudeb ileungiek pi, ya Allah, dan ku. Maka peunjara nyan cit neukalon teuk. Nyan laén-laén jih Teungku. Laén-laén. Na ureueng nyang bagian narkoba inan, bagian kriminal inan. Na ureueng nyang tahanan politik, na ureueng nyang awak rayeuk-rayeuk, pejabat-pejabat. Nyan laén Teungku. Ha, di awak nyang pejabat-pejabat, na nyang na TV dalam kulkas, dalam, kai peuleumah bak TV ko. Na nyang na kulkas, ikan nyan lagèe lam hotel bintang tujoh ko deh, tapi lam peunjara ko. Ya, teuta, bak teumpat gobnyan tinggai, sang-sang hawa teuh keudeh. Hai lam peunjara roh hawa teuh sang-sang meunan, ta, meunoe karena na kulkas dalam dumpeue na TV. Keurau. Tapi nyang awak, model pancuri, cue silop, cue manok, gob pane kulkas nyan. Cit gobnyan lam kulkas itu lok. Maka nuraka nyan ka meutingkat-tingkat. Karena syurga, daerah nyan syurga padum lah. Syurga lah, nuraka tujoh boh tingkat. Maka meunurot tingkat ku, na ureueng nyang bak krak that ideh, bak krak nuraka ideh. Nyan ideh peureuté Fir'aun nyang peugah-peugah droe Tuhan ku. Ideh peuduek, na nyang saban-saban ngon Fir'aun tu. Nyang seumacam nyan, na Namrud Teungku, na ureueng nyang model ureueng kaya sombong, nyang Karun tu, nyang tepat ngon Karun. Tepat, meunurot tipe manusia. Na nyang model beungéh, peureuté masa Nabi jameun nyang beungéh keu Nabi nyang ba agama kan peureuté Abu Lahab. Na tu ureueng nyang beungéh-beungéh keu ureueng ba agama, ureueng nyoe kan dum. Nyang keu kamoe dakwah, oh, ubé nan bibi bak ikheun, tubai bibi, peue nyang meudosa. Ya, nyang takot nyang keu sapat ngon Abu Lahab, ngon Nek Lahab keuh nan ka bah. Nah, beugöt. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah geumeusumpah. Sampai watèe lôn tuan beuet ikot beuet roh jih sigoe ngon Abu Keunirè, almarhum Abu Keunirè. Tinggai kan ka daerah kamoe, Keunirè ka Iho Sigli. Tinggai daerah kamoe nyang beuet Tanoh Mirah roh jih. Kheun Abu Keunirè, meunyoe takhanduri rumoh, nak beureukat khanduri tanyoe, nak beureukat khanduri, boh khauri udeb, boh khauri maté, taundang sidroe ureueng nyang nan Muhammad untuk pajoh khauri. Beuna nyang nan Muhammad, nak beureukat khauri. Ha. Tapi boh Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Maksud jih Muhammad hana meusambông ujông, bék Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus nyang meunan. Ya, bék enteuk watée lôn peugah Muhammad tok, na nyang soe nan Muhammad na pakai tok. Taundang Muhammad nyang sidroe untuk pajoh khauri. Ya, meunan. Nan Nabi. Pakon taboh nan aneuk teuh Muhammad? Karena taseutôt nan Nabi Muhammad. Ya, meunan. Ha, keujeuet kai ramé-ramé aneuk miet teuh taboh nan saboh nan Muhammad lam kawan. Beuna nan Muhammad saboh. Ya, boh nan Muhammad. Tapi agam bék ya inong gura tahi teuh tahu. Pane neuwoe Kak Ahmad teuh dudoe. Ha, jadi taundang ureuëng nyang nan Muhammad tu pajoh khauri. Lôn tanyong ilong bak Abu watée nyan. Abu, meusti nan Muhammad, Abu lakée meuáh, ji pancuri kiban, Abu. Ya, geuseuôt lé Abu hana peue taundang, ju dak pancuri pi taundang. Cuman cara undang sagai, bék trok that tahu. Bék tajak rumoh jih, "Assalamualaikum, Muhammad pancuri." Tu malam neulangkah bak khauri. Seuôt lé Muhammad, "Jak lét ma neujak lé." Ha, bék trok that meunan. Ka? Dubna leubeh nan Muhammad nyan nyang geuboh lé Allah. Ya, Muhammad nyan. Cit taeu teuh. Nabi nyang peurtama geupeugét lé Allah. Nyoe ka seuring tadeungoe. Nyoe ubena teungku sang lôn tuan rasa seuring ceurita tanyoe kan. Tapi mengingat, mengulang kaji tanyoe. Nabi nyang peurtama neupeugét lé Allah Nabi Adam. Dan neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syeuruga lé Allah. Nyan bék trok tanyong meunoe lom, soe awai teungku na syeuruga ngon Nabi Adam, soe nyang awai keudeh. Nah, peue urusan nyoe, Mat? Itu nyoe taneuk deungoe ceurita sagai. Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga. Dua. Rupanya na Iblih. Bukan lé Allah Taala. Iblih pih lam syeuruga. Rupanya Iblih watée nyan mantong udeb paspor tu. Jeuet tamong lam syeuruga. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah. Hawa, na lôn ya Allah. Hai, nyoe athoe syeuruga nyoe kan untuk gata tanikmati. Nikmati ju. Pajoh laju peue nyang hawa teuh, jieb laju peue nyang hawa teuh. Tapi ingat, nyoe bak kayée nyoe beuh, wala taqraba hadhis syajarah fatakuna minadh dhalimin. Nyoe bék ka putôh keunoe. Nyoe bak kayée nyoe, nyoe bék putôh-putôh. Meunyoe ka pajoh, fatakuna minadh dhalimin, gata teumasok ureuëng nyang zalim." Siap ya Allah. Hari demi hari berlalu, waktu berganti, rupanya Iblih deungoe tanyong. Teuingat Iblih, nyoe Adam ngon Hawa tapeuteubiet bandua. Bandua tapeuteubiet. Teuingat Iblih, meunyoe Adam ngon Hawa teubiet lam syeuruga, keu ka tinggai Iblih sagai. Ngat tinggai jih di dalam. Ya, meunan. Rupanya deungon irayu-irayu Nabi Adam, singkat cerita, roh meupajoh boh nyan. Ka pajoh bandua. Watée neupajoh lé Nabi Adam, meuteulheueh lé Nabi Adam, teusut pakaian syeuruga bandua ngon Siti Hawa. Rupanya hikmah nyang paleng rayeuk gara-gara pajoh boh khuldi nyan, nyang geuboh nan boh khuldi, gara-gara pajoh nyan nangko geupeugét do, peubuet do-do iron. Jadi meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Allah geupeugét donya, watée geupeugét donya, geucok Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, Nabi Adam ka neucok ôn kayée syeuruga ngon tôb aurat, geupeutreun teuk u donya. Watée trok u donya geupeupisah ngon peurumoh geuh. Aci neu-eu teungku, enteuk na leubeh bak tanyoe umat Muhammad, hana bak Nabi Adam. Sampai Nabi Adam nyoe Hawa rindu beujeuet keu umat Muhammad. Taulang bak that bunoe ceurita, Iblih nyan kok seunang até. Ipike lé Iblih Adam mantong ngon Hawa teubiet, rupanya jih-jih pih teubiet. Jih-jih geupeutreun u donya Tuhan. Nyang keujeuet na ureuëng lakée meu'ah ku, akai geuh meu-Iblih ku. Gob beuteubiet inan, gob bubek kaya nyan. Itang-tang bubek kaya gob, geupike ingat kaya droe geuh, rupanya droe geuh pih hai tinggai kaya. Na ureuëng meuseumalu akai. Nan tu'oh seumalu. Seumalu teungku watée geuneuk peutreun u donya Tuhan, ilakée bak Tuhan, "Ya Allah, lôn peutreun u donya, ka hana teumpat i donya, ya Allah." Hai seumalu kheun Allah. Hana peue ya Allah, ilôn nyoe hana teumpat ateueh rueng gob jeuet. Nyang keujeuet seumalu timoh ateueh rueng kayée laén ku. Hana timoh bak tanoh jih seumalu ateueh gob. Ateueh bak giri, ateueh bak mamplam, ateueh bak panah, iék seumalu teungku. Nyan puta tugaih seumalu nyan, nan teupeue. Nyan meunyoe iduek bak panah, bak panah nyan beumaté. Meunyoe iduek bak giri, bak giri nyan beumaté. Boh ka teuka ka lheueh maté bak giri nyan, seumalu nyan ék udeb. Ha, maté cit. Na ureuëng meunan ku, gob beumaté, droe geuh maté cit. Maka nyan na reuncana hana maté nyan. Nyan kan. Nah. Model na ureuëng lakée meu'ah, lagée model ileumé itam na. Na daerah. Lagée ileumé itam. Nyang ureuëng-ureuëng nyang peulara ileumé itam nyan ka peue ilanya gob, ku teuh droe-droe geuh ilanya. Tugaih geuh nyan peusakét gob. Peuraya pruet peurumoh gob. Soe bak nyan tugaih nyan. Padahai keupeue jak peuraya pruet peurumoh gob, gob na lakoe droe, bèk peuraya keudroe. Soe bak nyan tugaih. Nyoe meuseumalu di ureueng. Rupanya teungku, Iblih nyan geupeuteubiet cit lé Allah. Nyan, ci neukalon teuk. Nabi Adam teungku meunyoe takheun seucara lahé, takheun bak lahé salah. Tanyoe kheun salah. Hakikat ka hana salah, Nabi pane salah. Gara-gara pajoh boh khuldi nyan sigoe salah lé takheun, rot segi salah kan? Ha. Rupanya karena sigoe salah geusuet pakaian lé Allah dari dalam syurga, pakaian syurga teusuet. Keulebihan tanyoe umat Muhammad teungku tapeubuet salah, tasuet bajèe, geupeusok bajèe Tuhan. I Nabi Adam teungoh sok bajèe, teusuet bajèe. I tanyoe tasuet bajèe, tapeubuet salah, geupeusok bajèe Tuhan. Ya kan? Ureueng meuzina na isok bajèe. Hana ka isuet bajèe, ku isuet bajèe, isuet siluweue meuzina, tapi lheueh meuzina mantong geubi lé Allah untuk sok bajèe. Jeuet isok bajèe lom. Padahai Allah kan jeuet geupeugah, geupeukreueh ju jaroe mantong. Geupeukreueh jaroe ban 12 nyang meunoe ju wiwi uneun teuh, meunoe teupèng ju jaroe, aki teupèng, kah jeuet sok luweue bajèe lé. Meusti meunan geupeugah agam ngon inong ureueng meuzina, nyan inoe di Meureudu teungku na peue tanonton lewat ureueng. Lé lewat ka teupèng, meunan teuh lewat lé agam ureueng dikeue layang Aceh, ka teungeut rajai alang. Brat icop, iku nyan napa. Teuh lewat lé inong saboh ka teupèng, oh, layang buleuen, eh? Kan? Tapi Allah hana geupeugah meunan keu umat Muhammad. Nabi Adam sigoe salah geusuet bajèe, tanyoe hana pre-pre salah tasuet bajèe-bajèe, geupeusok bajèe Tuhan. Maka leubeh tanyoe sigoe, ka saboh. Umat Muhammad. Nyang keudua, i Nabi Adam sigoe salah geupeuteubiet lam syeuruga Tuhan. I tanyoe kôb jai salah sigoe beutôi tamong syeuruga. Tanyoe umat Muhammad kan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Sigoe meuteumé kheun la ilaha illallah, akhé kalam, la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Padahai teusét bak ma teuh kon paléh. Hai paléh sabe-sabe udeb teusalah sabe-sabe. Tapi bak watèe maté meuteumé kheun la ilaha illallah ka tamong syeuruga. Sigoe beutôi tamong syeuruga. Nabi Adam sigoe salah teubiet lam syeuruga. Waboh ka leubeh tanyoe. Nyang keulhèe, watèe geupeutrön u donya, Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeucre Tuhan, geupeupisah. Na riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah, maka geuboh nan Jeddah, kon Jed, teuma Jiddah. Jiddatun nenek perempuan bahasa Indonesia. Bahasa kamoe Teumieng nèk inong. Inoe bak tanyoe i Pidie peue? Mayok? Ha? Oh kon, mayok keudeh lom. Inoe peue cit? Odong-odong? Odong-odong kon pabrik plueng-plueng, eh? Oh, pokok jih peue nyang neukheun-neukheun. Aceh Utara na nyang mami kheun macam tu kan? Ha, pokok jih peurumoh nèk gam tu. Ha, peurumoh Abu Cik tu. Rupanya teungku nyan hideh geupeuduek, geupeupisah ngon lakoe geuh lé Allah Taala Siti Hawa. Nyan ci neukalon teuk, sigoe salah Nabi Adam geupeucre ngon peurumoh. I tanyoe teungku, salah kon droe mantong, peurumoh teuh salah, meusapat-sapat lam ngon peurumoh. Nyang habéh gura, tanyoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang. Meutamah aneuk miet lam rumoh, aneuk miet pih tan seumayang. Oh, ma saboh weue teuh hana seumayang. Hai watèe hana seumayang, peue takheun. Leumo teungku nyang likot na seumayang na saboh geurupoh. Hana, maka hantom takheun nyan rumoh leumo. Pakon peue cit takheun, weue takheun, atau geurupoh leumo. Ha, hana cocok takheun rumoh sabab hana seumayang. Mak rumoh tanyoe meusaboh tan seumayang, ka cocok that takheun weue teungku. Saboh weue teuh tan seumayang. Nyan kala tanyoe teungku ngon sapat ngon peurumoh salah geupeusapat Tuhan. Tapi Nabi Adam sigoe salah geupeucre ngon peurumoh. I Nabi Adam payah jak u Meukah hideh geutueng taubat Tuhan, teuk taceurita. U Meukah baru geutueng taubat. Ya, umat Muhammad mudah dan salah lam blang geutueng taubat lam keuleumbu Tuhan. Lam blang ideh tateumeunak macam takheun keu gob tawoe rumoh malam bak taéh lam keuleumbu, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, peue ka kupeulaku lam blang, ya Allah, astagfirullah, astagfirullahalazim, ya Allah, neupeuampôn." Geutueng lam keuleumbu geutueng Tuhan. Ha, nah, hana payah jak Meukah lé baru geutueng taubat. Ka? Rupanya Iblih meunan geupeutrön keunoe donya, meunan trön Iblih keunoe donya, nan teuhôi jak Iblih pun. U laôt. Iblih meunan trön u donya u laôt ijak. Cit nyan sideungoe bupah nyoe bèk salah-salah. Ha, Iblih kan ijak u laôt ilèe phon bèk enteuk meunoe enteuk bahkan deungon meunan maté woe lakoe ureueng jak u laôt ron bang geuwoe lakoe kai woe Iblih ikèe. Tanyong lakoe soe peugah, "Teungku Wahid malam baroe, ka meuramah droe mu." Nah, kamoe lam dakwah nyoe na saja nyang ancam-ancam lé gob. Nyang keu lagèe nyan bak salah nyan. Bak edit-edit meunan na. Ha, teuh neupeugah beutroe-troe, keu jih pasoe bak TikTok, bèk bak lucu sagai. Ikomen lé gob, ipeugah gadoh, peugah lucu, hana soe ipeugah dakwah. Ka simalam beungoh tapeugah, ya na soe kon hai bangai kah hantom kajak dakwah ma keuh. Ka lé ngon TikTok nyan. Ka, ci deungoe beugöt. Iblih ijak u laôt kon jak kawén kot. Iblih ijak u laôt, Teungku, kon jak manoe laôt. Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka geukeunong kutuk Allah, Nabi Adam ka keunong murka, macam lé jak peugah keusalahan Nabi Adam. Ka ideungoe lé eungkot, Teungku, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot ju, uma bagah that informasi, Teungku, model bagi bak grup ju. Ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Watèe ka peugah-peugah ban saboh laôt, supaya beurita nyoe bèk panyang lé, bèk trok u darat, Allah meugeucok teuk eungkot. Geucok eungkot, geutarek lidah Tuhan, geusuet lidah lé Allah. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya geusuet lidah, nyang keujeuet binatang nyang hana lidah eungkot. Teuta uleue meucabeueng lidah. Ikaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop meurado lidah. Tapi eungkot hana, patéh teungoh beungoh preh mugée teungoh lam gampông neuhôi mugée.